Hnub no peb pab tub yawg Poob no peb yuav mus caw khob teb kawm na. Peb mus coob tshaj plaws li. Peb tuaj mus dhau ob lub zos na, tshuav ob lub thiab ces zog tsawg cawm tas na cov phooj ywg. Npaj siab saib tau seb peb mus txog peb yuav caw seb peb pab yeej los peb pab swb na. Tso ib chim kuv mam thaij rau peb sawv daws tau saib ne yog phooj ywg. Cia li ua ib siab mos, nws los yeej xav tau koj ib yam. Txog chaw na, muab toj siab, tshav pob tsis muaj ncaws, ncaws tshav twm xwb na. Tshav twm xwb na, tej lub tshav no tshav twm xwb tsis yog tshav ncaws pob lawm. Peb pab coob kawg na, peb pab mas. Npaj siab na cov phooj ywg na, ib ntsais muag xwb kuv twb nyob kiag tid na, nej ntsia na. Tso kiag ib yam li kuv hais ntag, ib ntsais muag xwb twb txog tshav twm na. Lawv twb ncaws pob no ncaws tshav twm xwb na. Lub sij hawm lawv pib ncaws na, peb pab yog pab pem no. Hais kawm na, zoo soj tshaj plaws li. Hais kawm li na. Tshav kiag pob tuaj na. Sab kiag mus. Tsis pom li. Zoo nkaus li tes tiam sis tsis pom li. Sab pob tuaj zoo kawg lawm. Poob pob lawm. Vau lawm, nkag lub lawm ntag. Vau lawm. peb pab yeej luj na. Tso tes na. Kuv thaij pem no mas pob dhia ntsa, kuv thaij ntsa pob dhia pem no li ntawd. Peb pab yeej luj na. Pab siab ntsia kiag. Pab siab ntsia na, hnub no tuaj plaub tsib pab na, muaj ib pab tuaj tso phuab pem ua thiab. Los nkag thiab na. Tay rồi, tay rồi, tay rồi, tay rồi. 130, 150. Lấy con kia. Ôi giời, gãy chân vào. Không, lúc đấy nó không có trưởng rồi. Em ơi kìa. Level 9 thì. Họ level 16. Đây thằng Minh này level 7. Level 23 rồi. Đấy. Đấy mà đúng là 23 có khác. Nó cao rồi. Vào! Số 19 này, số. Ngầu luôn. Đến đâu? Quay lại. Rồi. Rồi, rồi, rồi. Chạy, chạy lên đây. Sút xa. Ngu thế. Ngu thật. Ngu thật. Bố mày chưa dạy mày à? Vào, trái nhà đút nhà một quả, thắng 2-0. Zoov kiag. Zoov kiag. Anh ta ra đá hết bóng. Nước, nước, nước. Rượu, rượu, nước đâu? Rượu đấy. Hôm nay họ mời nước. Một cốc nó 10.000. Hôm nay ai thắng họ mời nước. Nước, nước. Sang lại thì dừng lại ngã. Đặt sang đi. Đặt sang đi. Lửa lồn, lửa lắm đấy. Mẹ cánh thoáng này không tạt được. Nó lửa thì nó xuất từ đâu? Hết bóng rồi. Bên mình. Hai. này Zuka chạy cảm giác gấu trúc, gấu trúc. Người ta chỉ chạy đến nơi đang ngã rồi nhỉ? Koj thaj fwv, thaj fwv no muaj nab thaj nab haj. Nó biết đấy. Mình ăn biết đấy. Góc rồi. Tau thwj kawg. Giống như kiểu báo thằng nào bảo vệ thì cứ cho đỡ đòn. Tro, tro ya. Báo tro. Cho tên tro là ngon. Sút đây sai, sút mạnh nhau. Tao chỉ là ngộ không thôi. Sút mạnh chân bắn được. Tao là đánh. Ôi, kìa. Người một người một bóng nha Phử ơi. Cái thằng điên này chịu ấy. Này. Thằng trước đây ốc chó này. Muốn thằng này thằng na. Thằng na ốc chó mà. Mạng nó đang lag này. Không, thằng này nó muốn double kill mà. Ngu rồi. Mạng nó đang lag. Ôi, siết rồi. Chỗ này cứ quay phim đi. Tí thằng giống nó thấy cái tôi chạy. Tí mà cái chân nó giống làm được gì cho mày đâu. Bên Trà Phúng có người Thái nhá. Là chân mình không thành. Zuka ơi. Thằng này phế này, Zuka phế. Hay quá. Mình bắt ra đây không được vì mình nhường cho nó một mạng. Tô tập trận thế thì dùng trưởng nó còn bị in cho bắt được. Tôi cũng ra sàn rồi, ra nhà. Gần côn sút vào đây. Là chỉ phải vào, chỉ vào rồi. Đấy, phải làm cái con mà người rơi cơ. Tàng hình không nhìn những người đâu, chạy nhanh đến mức. Với cái thằng mà quân liên ấy. William. William. William, 1-0. Elsu. Elsu là tàng hình lâu nhất. Elsu. Elsu chiêu nó cũng không hẳn là tàng hình đâu. Mình vẫn nhìn thấy. Vẫn nhìn thấy nên nó trưởng lại không trúng cơ. Ví dụ Van Hen họ thì nó lúc đấy mình kiểu là chiêu, mình dùng chiêu nhưng mà nó không thấy đấy. Nhưng mà thằng Elsu thì ngắn lâu quá. Nếu thằng Elsu không phải đâu. Không, kiểu Elsu có thằng nó biết đánh nó vẫn mạnh mà, nhưng mà nó gọi là con tướng khó đánh. Hôm đầu tao đập đích không tao bảo mày ăn một phát hai mấy mạng đấy này. Nhưng mà Elsu nó bảo theo từng người đánh, kiểu nó chất tướng nó khó đánh. Đâu, tức là hôm đầu đập đích không cho ăn phát hai ba mạng. Sốc luôn. Elsu nó xanh công ty của nó, Elsu phát chứ. Số 2, cố lên tí đi trộm chó nhá. Nói vậy nhận lộ hết cái bản rồi nhá. Thế mà nó kia khán giả cứ nghĩ mình là đội trên này là đội ăn trộm chó để xấu, xấu, xấu. Chưa là đội trộm chó luôn rồi, chó mất cứ số bản tình. Mày cứ bôi nhọ bản. Nói thế nó có động lực để chạy. Sao người ấy? Đúng rồi, kia. Chửi luôn, chửi luôn. Chửi đi. Trời ơi. Thằng Dũng này đéo biết tận dụng chạy luôn rồi đi. Đợi bóng. Hết giờ chưa? Bù 5 phút. 10 phút đi. Ngứa chân ngứa tay lắm. 2 phút nữa hết giờ. Tấn công, tấn công lên, lên, lên nhanh. Chuyền luôn này. Trời. Sân đẹp quá, sân đẹp quá. Chuyền cho bùa xanh, bùa xanh, chuyền cho bùa xanh tiếp đi. Bùa xanh lại đi chuyền cho bùa đỏ. Đấy, bắt đầu mọi người cũng quay luôn. Vậy là bên mình nó quay một vòng. Làm chiến. Phải vào đấy đá. Đánh ôi đồ tô này mà sợ gì. Đúng rồi. Để pháo thủ, pháo thủ, pháo thủ. Thằng John nó bắn với ông Ti thằng chủ. Ờ đúng rồi, đội hình này phải có dom, bắn từ xa. Không, thủ môn này không làm dom. John phải thằng hậu vệ này, ở hậu vệ tôi rồi. Tế đàn à? Tế đàn pháp sư à? Nó là ANK. Câu xuống đây, câu xuống đây. Tế đàn này không biết là chúng mày thường hồi máu. Ôi, hết rồi. Một thằng. Con xem mấy giờ rồi? Mẹ quay nhưng mà còn Xem mấy giờ? Địt nó chắn cho mà ấy thì còn. Rồi. Không, vào luôn rồi. Họ vào hết rồi. Nhường họ đây. Thằng nào 4-0 rồi, họ không gỡ được đâu mà. Bắt tay đây. Yawg Pob Tas na, Pob Tas lub sij hawm los haus dej, lawv cov nqa dej tuaj no mas qhuav tshaj plaws na. Nqa ob taub loj li loj. Lawv mas muaj zug tshaj na, nqa dej ntau kawg li. Yog, nyaj tau hluas nkauj tau. Tej no tuaj peb. Yog tias tag lawm sim no, lawv ob pab rov qab ncaws na. Pem Thoom ib thiab Nasa peb, Nasa ncaws na. Nasa peb thiab Thoom ib ncaws na. Pab yeej lawv ib pab lawm. Peb yeej plaub lub na, 4-0 na. Hais lus laib mas tias 4-0 no na. Thaij lawv pab no me me xwb, khoom thaij thiab thaij me me no xwb na. Lawv pab no qhia rau peb hais tias yog pem Thoom ib thiab Nasa peb no na. Ib chim yeej swb thaum kawg mam li qhia lub tis xu rau peb na. Li twb ncaws tas lawm. Lub sij hawm no lawv cov Hwm Thoom ib yeej na, lawv cov Hwm Thoom ib yeej ob lub nrog rau lawv cov Nasa na. Lawv cov Nasa swb ob lub na. Dab ntsis peb rov qab nrog Hwm Thoom ncaws saib peb puas yeej. Lawv cov Hwm Thoom no heev kawg na, lawv cov neeg loj tshaj li. Cov peb puas yeej ne, ncaws ib chim lwm zaus kuv mam qhia rau peb puas yeej na. Tam sim no, lub sij hawm no peb pab rov qab nrog lawv pab Hwm Thoom ib ncaws. Pom tab lawv pab Hwm Thoom ib thiab lawv pab Nasa ncaws mas lawv pab Nasa swb ob lub na. Ces tso peb pab rov qab nrog ncaws saib peb puas yeej na. Pom tab peb yeej ib lub 4-0 lawm, sim no saib peb yeej los peb swb na. Peb pab xav pob tuaj lawm, pab nrog peb pab lawm. Yog li xaus li no xwb nej cov phooj ywg na, vim rau qhov pom tab ncaws ces kuv mus ncaws ces lawv tsis thaij, ces thaum peb ncaws ntawd ces nag los hlob kawg li ces maiv ntub ces peb thaij tsis tau thiab, lub sij hawm los tsev kuv thiaj thaij rau peb saib xwb na. Peb ntxawm lawv cov pab ntawd ncaws mas tsis muaj leej twg yeej swb na. Lawv cov mas ncaws muaj ceem kawg, pluam neeb muaj ceem kawg na. Tiam sis tsis muaj leej twg yeej muaj leej twg swb li ces peb cia li tsis ncaws lawm. Thiab no loj loj peb tsis ncaws peb mus tsev lawm, tej hnub peb mam rov qab tuaj ncaws na cov phooj ywg. Pas tab peb ncaws pob pem mas nas loj kawg tiam sis los txog no, yav no nas tsis los nas ne. Pem lawv lub zos mas nas los tiam sis yav no nas tsis los lawm, qhuav qhuav tsis qab mas coj los thaij. Tej yam no nrog kuv suab xis pem tso kuv thiab na. Es lwm zaus peb mus ncaws kuv mam rov qab thaij tso peb tau saib no cov phooj ywg. Ntsib nej li no xwb peb mam li rov qab sib ntsib dua lwm zaj video tawm tshiab na. Yog nyiam no pab kuv suab tso kuv thiab, pab like tso kuv thiab. Thaum peb rov qab mus ncaws los sis ua yam tias kuv thaij kuv tso rau peb thiaj tau pom ne cov phooj ywg na.